Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Babun mukhtasarun, ini bab yang diringkas. Fi ahrufin, pada beberapa kalimat, mimma, dari sesuatu, jaa, yang datang, itu sesuatu, fi fadli dzikri, pada keutamaan zikir, ghairi muqayyadin, yang tiada dikaitkan, biwaktin, dengan waktu. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wala dzikrullahi akbar, dan sungguh mengingat Allah, menyebut Allah, akbaru, paling besar dari segala macam-macam ibadat. Bahkan dengan adanya zikir, ibadat lain bernilai. Sembahyang amun kadada ingat Allah, kadada bernilai. Puasa amun kada ingat Allah, kadada nilainya juga. Ingat Allah tuh jadi niat. Seorang menggawi puasa karena Allah, ingat Allah toh. Jadi zikir itu nang maulah bernilai satu ibadat. Faqala ta'ala, Allah berfirman, fadhkuruni azkurkum, maka sebutlah oleh kalian akan aku, azkurkum, niscaya aku sebut akan kalian. Jadi kita dulu nang menyebut Allah, kita dulu nang ingat Allah, karena Allah nang ingat kita. Bila kita sampai kepada nang kedudukan azkurkum, aku nak ingat kalian, ujar Allah, kita kada akan lupa lagi lawan Allah. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi la yawmi yub'atsun. Falawla annahu kana minal musabbihin, maka jikalau tiadalah Nabi Yunus itu, maka jikalau tidaklah bahwasanya Yunus itu minal musabbihin, termasuk orang yang bertasbih. Seandainya Nabi Yunus itu kada termasuk orang yang bertasbih, lalabitha, niscaya berdiamlah Yunus, fi batnihi, pada perut ikan, ila yaumi yub'atsun, sampai hari dibangkitkan. Seandainya Nabi Yunus itu ada bertasbih dalam perut ikan sampai kiamat, Nabi Yunus dalam perut aja. Ibaratnya jadi makam kuburan Nabi Yunus nih. Dalam perut ikan, ya apa rasanya? Ayo, bayangkan. Tapi karena Nabi Yunus selalu membaca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, akhirnya Allah keluarkan Nabi Yunus dari perut ikan itu. Ya apa ikan gara-gara kada kawa dalam perut iwak. Ayo, kita nang dikurung di pesantren aja gelisah. Dikurung di pesantren gelisah, ada boleh keluar aja makin gelisah. Akhirnya ya becuntan keluar. Apalagi amun dikurung dalam perut ikan, ayo dalam perut iwak, ya apa? Tapi Nabi Yunus sidin sabar, ridha, lalu sidin tambah dekat dengan Allah Ta'ala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Itu bacaan Nabi Yunus. Apalagi nang kesempitan hidup nih, bila ikam ada kesempitan hidup, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin.
Waktu nang ulangan nih asa ngalih aja pusing memikirkan. Pemikiran ngalih-ngalih baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Malakan itu. Bila kada dapat menjawab soal tulisi wallahu a'lam. Bujur nih ta. Allah lebih tahu. Saya mau menyalahkan. Ayo. Paling ada dijawab guru nare. Ada diberi nilai nare. Mau menyalahkan kedua ini guru untuk apa pertanyaannya? Apa ini? Jawabnya wallahu a'lam. Ada yang menyalahkan guru untuk. Bila menyalahkan gurunya kan berilmu juga. Dan sebujur pun jawaban itu Allah lebih tahu. Ya Allah. Paling-paling gurunya jangan memberi nilai itu aja. Amun cert salah. Ada berilmu gurunya tak. Wa qala ta'ala Allah berfirman yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Selalu bertasbih mereka pada malam dan siang, la yafturun, tidak berhenti mereka, tidak terputus mereka. Kada baampihan mereka malaikat. Di sifat bubuhan malaikat yusabbihun, selalu bertasbih mereka pada malam dan siang, la yafturun, tidak berhenti, tidak terputus mereka. Karena itu merupakan saat kita tuh zikir tasbih itu seperti napas bagi manusia. Malaikat nitanya. Malaikat itu ada makan, ada minum, ada kawin. Kadang kalau sunan perkawinan Jibril, misalnya ada kawin malaikat itu makan aja, ada minum, ada la akla la syurba wala naumalahum. Tidak ada makan, tidak ada minum, tidak ada tidur bagi para malaikat. Karena malaikat memang kada bernafsu, kada punya nafsu. Gawian malaikat cuma bertasbih, berzikir kepada Allah Ta'ala. Warawaina fi sahihai imamail muhaddithin. Warawaina kami riwayatkan fi sahihai pada dua sahih imamail muhaddithin, dua imam ahli hadis. Dua imam ahli hadis itu siapa? Pertama Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirah al-Bukhari al-Ju'fi. Maulahum budak yang dimerdekakan oleh bubuhan Ju'fi. Karena apa? Karena kainnya Imam Bukhari ini yaitu Mughirah, itu dulunya budak, lalu dimerdekakan oleh Ju'fi. Lalu Mughirah ini bernisbah kepada Ju'fi, Al-Mughirah Al-Ju'fi, maulahum, patuanan bagi mereka. Asal keturunan budak aja Imam Bukhari ini. Dan Kaisi Datusidin Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah. Nah, Mughirah ini dahulunya budak, dimerdekakan oleh si Ju'fi ini, lalu bernisbah kepada Mughirah al-Ju'fi. Wa Abil Husain Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radhiyallahu anhum bi asanidihima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abi Hurairah, wasmuhu ngaran sidin Abdurrahman bin Sakhar, alal asahi, atas pendapat paling sahih, min nahwi 30 qaula, dari seumpama 30 pendapat. Jadi ngaran Abu Hurairah itu Abdurrahman bin Sakhar, itu paling sahih pendapat dari 30 pendapat. Bahwa bermula dia Abu Hurairah aktsarus sahabati haditha, paling banyak sahabat hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, kalimatani, dua kalimat, khafifatani, yang ringan, alal lisani, atas lidah,
Thaqilatani fil mizan, berat keduanya pada timbangan. Habibatani ilar rahman, dicinta keduanya kepada Tuhan yang Maha Penyayang. Ada dua kalimat ya Nabi. Kalimatan, dua kalimat. Khafifatani 'alal lisan, ringan keduanya atas lidah untuk diucapkan. Thaqilatani fil mizan, berat keduanya pada timbangan. Habibatani ilar rahman, dicinta keduanya kepada Tuhan Maha Penyayang. Apa bacaan itu? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Daripada pandir kada karuan, daripada kita diam kada ada nilainya, cakap baca subhanallah bihamdih, subhanallahil azim. Itu dua kalimat nang ringan kita menyambet. Satu mat benar kita menyambet. Tapi itu dicinta oleh Tuhan. Dan itu akan memberatkan timbangan kena di padang mahsyar. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi. Jadi rana-rana boleh aja sambil berjalan, sambil berduduk, sambil berapakah? Sambil bertetapas, sambil bermasak, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Asal jangan dalam WC ha. Asal jangan waktu dua laki bini ha. Jangan, ini kisah ahli zikir benar dalam WC. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Jangan itu. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Ambil mahajan, ndak boleh nih. Warawaina fi sahih Muslimin an Abi Dzarr radhiyallahu anhu qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah berkata bagiku, ala ukhbiruka, apa tidak aku habarkan engkau, bi ahabbil kalami ilallahi ta'ala, dengan sepaling dicinta kalam kepada Allah. Ikam ya Nabi hendaklah kupadahi ucapan yang paling dicintai Allah. Inna ahabbal kalami ilallah, sesungguhnya paling dicinta ucapan, paling dicinta bacaan, ilallahi kepada Allah, subhanallahi wa bihamdih. Dan fi riwayatin, pada riwayat lain, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyul kalami afdalu, apa jua bacaan paling afdal? Qala, bersabda Nabi, mastafallahu li malaikatihi aw li ibadihi, bacaan paling afdal adalah ma, sesuatu, istafallahu, yang telah memilih Allah, li malaikatihi, bagi malaikatnya, aula ibadihi, atau hamba-hambanya, subhanallah bihamdih. Nabi lan asa kepanjangan nang di atas, nang ini barang subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih. Itu adalah bacaannya para malaikat, dan itu adalah sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hanya orang-orang yang disukai Allah, hanya orang yang dicintai Allah yang diizinkan untuk membaca kalimat-kalimat itu. Wa rawaina fi sahih Muslimin aidha an Samurah bin Jundab, qala, daripada Samurah bin Jundab atau Jundub, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, habbul kalami ilallahi ta'ala arba'un, paling dicinta bacaan kepada Allah arba'un, empat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La yadurruka, tidak mudarat akan engkau, bi ayyihinna, dengan apa jua dari nang empat kalimat itu, bada tak memulai engkau. Terserah aja, hendak mulai nang Allahu Akbar, la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, berbalik ada Bapak. Coba kita kebiasaan tadi nang paling pas, nang napa nang dibaca oleh Nabi. Walaupun kita hendak kita paling-paling ada Bapak,
nang panding kita berzikir hendak nang alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah Allahu akbar boleh aja juga. Tapi ini urutan sesuai nang dari Nabi. Tapi Nabi mengatakan la yadurruka, tidak memudaratkan akan engkau bi ayyihinna badata, dengan apa jua nang 4 itu badata engkau memulai. Wa rawaina fi sahih Muslimin an Abi Malik al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam at-tuhuru syatrul iman, bersuci itu separuh iman. Walhamdulillah, bermula kalimat alhamdulillah walaupun satu mat, walaupun pendek, tapi alhamdulillah itu tamlaul mizan, memenuhi akan timbangan. Wa subhanallah alhamdulillah, kalimat subhanallah alhamdulillah bang tamlaani, memenuhi keduanya. Atau syakrawi nih tamlau, memenuhi itu kalimat nang subhanallah alhamdulillah. Apa memenuhi? Pahalanya memenuhi apa? Ma bainas samawati wal ardi, sesuatu antara langit dan bumi. Bijak benar pahalanya kan. Sekadar membaca subhanallah alhamdulillah aja pahalanya hibak langit dan bumi nih. Artinya di dunia ini kada kawa jadi balasan pahala ibadat toh. Karena sekadar membaca subhanallah alhamdulillah aja hibak sudah langit dan bumi ini pahalanya. Namun ditampayakan Tuhan. Warawaina fihi aidan, warawaina kami riwayatkan fihi pada sahih Muslim. Fihi itu padanya, pada sahih Muslim. An Juwairiyah, daripada Juwairiyah ummil mukminin, ibunda orang-orang beriman radhiyallahu anha. Juwairiyah ini salah satu daripada bini baginda Nabi. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi kharaja min indiha, keluar baginda Nabi min indiha, daripada sisi Juwairiyah. Takkan giliran Juwairiyah nih. Nabi bermalam di rumah di rumah Juwairiyah atau di bilik Juwairiyah. Nah, lalu Nabi keluar daripada sisi Juwairiyah bukratan, pada pagi hari. Hina shalla subha, ketika sembahyang Nabi akan subuh. Wahya, dan bermula Juwairiyah fi masjidiha, pada tempat sujudnya. Juwairiyah ini pak amal bener orangnya. Waktu Nabi keluar tuh di atas sajadah sudah. Juwairiyah nih di atas sajadah sudah. Masjid itu hanya tempat sujud ya, di sajadah. Dan jadi Nabi tulak, Juwairiyah di atas sajadah tau. Nabi ke masjid, Juwairiyah sudah di atas sajadah beramalnya waktu sembahyang subuh. Thumma raja'a ba'da an adha, kemudian kembali Nabi ke rumah Juwairiyah ba'da an adha, sesudah Nabi menduha. Menduha itu sekitar jam 6:30 atau jam 7 lah. Kan? Nabi itu hanya boleh ke rumah itu sesudah sidin menduha di masjid. Nah, wahya, bermula dia Sayyidah Juwairiyah bini Nabi teh, Juwairiyah teh jalisatun, tetap duduk pihi, pada masjid, pada tempat sujud tadi. Mulai subuh sampai Nabi menduha, duduk di situ aja tuh, berwirid, berzikir, beramal. Ayo. Jarang kalau binian ini. Faqala, maka berkata Nabi, mazilti al-yauma, mazilti, senantiasalah engkau, al-yauma, hari ini, alal halatil lati faraktuki alaiha, atas keadaan yang aku pisahi engkau atas itu keadaan. Ikam ya Nabi, mulai aku tulak ke masjid tadi sampai aku beli di situ aja lah tadi. Kada bergerak misalnya, kada bergerak sampai permisnya kada berharaguan laki nih datang misalnya, tak ada giliran di rumah seorang nih. Artinya daripada keasikan beramal beribadat,
Ini Nabi bulik jam 7 nih. Kada apa-apa tetap disajadah orangnya asihkan. Jadi ditagur Nabi, ikam jen Nabi senantiasa lah ikam. Hari ini tadi mulai aku tulak ke masjid, tadi ikam sudah disajadah. Sampai aku bulik tetap disajadah leh. Baamal aja nih. Sehingga gawian-gawian lain kan kada tegawe. Qalat berkata Juwairiyah, na'am inggih ya Rasulullah. Nah, lalu Nabi melajari. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, laqad qultu, sungguh aku berkata, ba'daki sesudah ikam nih, arba'a kalimatin, 4 kalimat saja, thalatha marratin, 3 kali, lawuzinat, jikalau ditimbang, bima qulti, dengan sesuatu na ikam baca mulai susubuhan sampai waktu duha nih berapa ribu bacaan nita akunya Nabi 3 kali aja membaca nita 3 kali aja membaca lawuzinat jikalau ditimbang itu nang 4 kalimat bima qulti dengan sesuatu nang ikam baca mundzul yauma semenjak hari ini tadi lawazanat hunna niscaya lawazanat niscaya maimbangi itu nang 3 kalimat hunna akan bacaan engkau tadi. Lawazanat itu maimbangi artinya ya seimbangnya menimbangi kan wazan itu dimana manimbangi ya kalau maimbangi maksudnya. Nah 3 kalimat saja artinya seimbang bisa kalah nang lawan banyak. Jadi kan mesti juga bila banyak itu kalah nang sedikit kan mesti juga. Nah, apa bacaannya? Subhanallah wa bihamdih adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Wa fi riwayatin pada riwayat lain subhanallahi adada khalqih subhanallahi ridha nafsih subhanallahi zinata arsyih subhanallahi midada kalimatih. Namanya artinya ini tak subhanallah adada khalqih maha suci Allah sebilangan makhluknya. Yo subhanallah ridha nafsih maha suci Allah ridha zatnya. Subhanallah zinata arsyih maha suci Allah seberat arasnya. Subhanallah midada kalimatih maha suci Allah midada kalimatih sebanyak tintah kalimatnya. 4 kalimat ni aja kamu hafali baca 3 kali. Kalah orang yang ribuan berzikir bertasbih. Subhanallah adada khalqih, subhanallah ridha nafsih, subhanallah zinata arsyih, subhanallah midada kalimatih. Warawayna fi kitab Turmudzi, kami riwayatkan pada kitab Turmudzi, walabduhu lafaznya Nabi mengatakan kepada Juwairiyah, Allah u'allimuki, apa tidakkah aku lajari engkau kalimatin beberapa kalimat taqulinaha yang engkau baca akan itu kalimat. Subhanallah adada khalqih, subhanallah adada khalqih, subhanallah adada khalqih, subhanallah ridha nafsih, subhanallah ridha nafsih, subhanallah ridha nafsih, subhanallah zinata arsyih, subhanallah zinata arsyih, subhanallah zinata arsyih, subhanallah midada kalimatih, subhanallah midada kalimatih, subhanallah midada kalimatih. 3 kali kalau teh, jadi 3 kali. Warawayna fi sahih Muslimin aidha an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam la an aqula, bahwa aku berkata, mulutku nang banyak dosa nih kau mengata, kau mau ucap subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar.
Muntung kunang kau nang becak dosa nih, kau mengucap nito. Antara kita nih, amun Nabi jisiden, aku diberi Allah taufik hidayah sehingga mulutku nih kau mengata subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ahabbu ilayya, lebih dicinta kepadaku mimma dari sesuatu ya dunia talaat alaihi syamsu yang terbit atasnya matahari. Dunia dan isinya maksudnya. Pahalanya itu lebih besar daripada dunia dan isinya ketika mulut kita ini diberi Allah taufik hidayah untuk mengucap subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Warawaina fi sahihil Bukhari wa Muslimin an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala Man qala barang siapa membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir asyra marratin 10 kali kana kaman ataqa arba'ata anfusin min waladi Ismaila adalah itu orang kaman seperti orang a'taqa arba'ata anfusin memerdekakan 4 jiwa min waladi Ismail daripada keturunan Ismail. Nah, jadi ini bacaan kada dibaca kada mutlakna imba subuh maghrib. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kada ada yumitnya. Lain kalau nang maghrib isya, maghrib subuh kan ada yuhimit adalah. Nah, jadi kalau ikam hendak membaca nang habis zuhur, habis asar, nah la ilaha illallah la syarikalah bisa aja. Tapi baca itu ditinggal yumitnya sebagaimana riwayat hadisnya. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah la syarika lah lahul mulku wa lahul الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Nah, pahalanya seperti orang yang memerdekakan 4 jiwa dari keturunan Ismail. Keturunan Ismail itu siapa? Rasulullah keturunan Ismail kan ada? Nah, 1 jiwa daripada keturunan Ismail karena di situ ada Rasulullah. Maka nilainya kada tak kira kada sebut pun Rasulullah. Artinya ada keturunan Ismail itu mulia. 1 orang daripada keturunan Ismail itu lebih bernilai di sisi Allah daripada 70 orang dari keturunan selain Ismail. Warawaina fi sahihaihima kami riwayatkan pada sahih keduanya yaitu Bukhari Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal bahwasanya Rasulullah bersabda man qala barang siapa membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, itu pulang itu Damirul Latif ada ini. Siapa membaca la ilaha illallah wahdah tidak ada Tuhan kecuali Allah sendirian la syarikalah tidak ada sekutu baginya walahul hamdu baginya segala puji lahul mulku baginya kerajaan walahul hamdu baginya pujian wa huwa ala kulli syai'in qadir Allah atas setiap sesuatu berkuasa. Bacaan itu biyaumin pada sehari semalam mi'ata marratin 100 kali. Siapa membaca itu la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali sehari semalam. Kanat lahu idla syri riqabin adalah baginya menyamai 10 budak.
menyamai memerdekakan 10 budak. Wa kutibat lahum mi'atu hasanatin, ditulis baginya 100 kebajikan. Wa muhiyat anhum mi'atu sayyi'atin, dihapus baginya 100 kejahatan. Wa kanat lahu hirzan minasyaitan, adalah itu bacaan bagi dia pelindung daripada syaitan. Yaumahu dzalik, sepanjang harinya yang demikian itu. Bila kita membaca itu beisukan 100 kali, sepanjang harian kita dilindungi daripada syaitan. Hatta yumsiya, sehingga bersore-sore. Karena sore baca pulang nita. Walam yati ahadun bi afdhala mimma jaa bihi illa rajulun amila aktsara minhu. Walam yati ahadun, tidak mendatangkan seseorang bi afdhala, dengan lebih afdal, mimma jaa bih, dari sesuatu yang datang dia dan itu sesuatu. Artinya sudah paharatnya amalan, ini sudah paharatnya wiritan. Illa, kecuali rajulun, seseorang, amila, yang beramal, aktsara minhu, lebih banyak daripada inya. Kecuali ada orang yang mengamalkan la ilaha illallah wa la syarika lahu 200 kali, banyak pada inya, hanya kalah inya. Amun orang tu amalan sembahyang puasa macam-macam aja, sunnah sekian, duha sekian, tahajud sekian, tapi kada membaca amalan ini, taharat nang membaca amalan nang ini. Wa qala, bersabda Nabi, man qala subhanallah bihamdih fi yaumin mi'ata marratin, siapa membaca subhanallah bihamdih 100 kali, fi yaumin, pada sehari semalam. Fi yaumin itu sehari semalam maksudnya. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih 100 kali. Huttat khatayahu, digugurkan kesalahan-kesalahannya. Wa in kanat, sekalipun adalah kesalahan itu, mithla zabadil bahri, seperti buih di lautan. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih 100 kali baca. Maka sekalipun kesalahan itu sebanyak buih di lautan, dihapus oleh Tuhan. Warawaina fi kitab Tirmidzi wa Ibnu Majah an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ujar Jabir bin Abdullah, sami'tu Rasulullah, mendengar aku akan Rasulullah, yaqulu, bersabda baginda Nabi, afdhalu dzikri la ilaha illallah. Afdhalu dzikri la ilaha illallah. Paling afdal zikir la ilaha illallah. Jadi bila ikam bertamu amalan di kitab nih, amalakan barang sekali niat melepasakan tuntutan ilmu. Tadi nah kayak la ilaha illallah wa la syarika lah tu nah 10 kali bacaan itu tadi. Nang 100 kali tu baca juga biar sekali niat dahulu melepasakan tuntutan ilmu. Kalau hari kiamat naragina siapa nang suha ma'amalakan ini, ambil pahalanya, itu suah aja juga. Amun nang dangar wara, dangar telinga kanan, keluar telinga kiri, bah. Sekali gin ma'amalakan, namun kau istiqamah, tapi paling tidak sekali kita ada menggawi itu. Warawaina fi sahih al-Bukhari an Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kami riwayatkan dalam sahih Bukhari daripada Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, mathalul ladzi yadhkuru rabbah wal ladzi la yadhkuruhu mathalul hayyi wal mayyit. Perumpamaan seseorang yang mengingat akan Tuhan, wal ladzi la yadhkuruhu, dan orang yang kada ingat lawan Tuhan. Perumpamaannya mathalul hayyi wal mayyiti, perumpamaan orang hidup dan orang nang mati. Apa? Kan ada nilainya. Orang mati itu bungas kayak apa aja, artis kayak apa aja, terkenalnya bila mati tetap dipatak orang. Penggemarnya waktunya hidup liwar, kami kedanak dipatak inya, ada kawa. Biar bungas kayak apa aja tetap dipatak.
orang Islam, mun orang kafir tuh dibakar lagi nya, dikremasi ngarannya. Bungas kayak apa aja tetap dibakar salukut buahnya jadi habu. Ada buahnya anak nang artinya maawitakan disuntik formalin macam-macam sekiranya rusak mayatnya lalu dipajang di museum. Tidak. Nah kayu kita tuh bila kita kada berzikir Allah Ta'ala kayak orang mati ada dan nilainya kita nih kada ada nilainya. Warawaina fi sahihi Muslimin an Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, jaa a'rabiyyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, datang seorang Arab gunung ila Rasulillah kepada baginda Nabi. Faqala, maka berkata si A'rabi, alimni, lajari pangulun wahai Rasul, kalaman akan bacaan, aku luhu nang ulun amalakan. Qala, berkata Nabi, qul, amalakan jen Nabi nah, baca nah, ucapkan nah, ya amalakan ini, la ilaha illallah wahdah la syarikalah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi rabbil alamin, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, la haula wa la quwwata illa billahil azizil hakim. Gitu toh. Riwayatnya ini Nabi nang memberi amalan kepada si laki-laki ini. La ilaha illallah wahdah, tidak ada Tuhan kecuali Allah sendirian. La syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Allahu akbar kabira, Allah maha besar. Kabira akan sebagai besar. Artinya Allahu akbar ukabbiruhu kabira. Jadi itu tuh. Kabira itu lafaz lain daripada takbira. Walhamdulillahi katsira, aku walhamdulillah dan segala puji milik Allah, katsira banyak. Wa subhanallahi rabbil alamin, maha suci Allah Tuhan semesta alam. La haula wa la quwwata illa billahil azizil hakim, tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali dengan Allah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Terus samuan memuji segan Tuhan. Qala, berkata si Arabi, fahaula li rabbi, berataan kalimat-kalimat nito. Fahaula itu isim syarat. Fahaula, maka bermula itu kalimat-kalimat li rabbi, bagi Tuhanku nito. Famali, maka apa sagan ko, sagan ulun bang napa Rasulullah. Amun itu kan memuji Tuhan berataan, sagan ulun bang napa. Qala Nabi, qul, baca aja Nabi, Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni ulun, warhamni, sayangi ulun, wahdini, beri petunjuk ulun, warzuqni, dan beri rajaki ulun. Jadi kalimat-kalimat itu tuh dibaca sesudah nang memuji ke Tuhan tadi, kabul tuh, dapat maghfirah kainnya, dapat rahmah, dapat hidayah, dapat rezeki yang wasi'ah, luas. Tapi mbah memuji dahulu lawan Tuhan, puji aja ya Pak, makanya tadi sebenarnya diajarkan Nabi tadi, mbah memuji Tuhan hanya minta. Memuji Tuhan dahulu, dipuji dahulu Tuhannya, jangan berdedesan minta. Datang-datang ke rumah, mak kawinakan ulun, nah itu puji dulu mama, cari perhatian dulu lon mama atau gini isi din, punya berajin lah ikam tanpa disuruh nah menggini apa manuri bebersih rumah, umai anakku rajinannya ya anakku, napa nak kemana kawin kah, nah ada tawaran itu, anakku itan menawari. Warawaina fi sahihi Muslimin an Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adalah kami di sisi baginda Nabi. Faqala, maka berkata baginda Nabi, kami haratan beparak Nabi, kami haratan dekat lawan Nabi.
Lalu ujar Nabi, untungnya sahabat lah. Kunna inda Rasulillah, adalah kami di sisi baginda Rasulillah. Untungnya bukan sahabat melihat lawan Nabi, duduk bersama Nabi, duduk dekat Nabi. Lalu faqala, maka berkata baginda Nabi, ayajizu ahadukum, apakah lemah seseorang kalian, ayaksiba, bahwa dia bekerja mendapatkan fi kulli yaumin, setiap hari, alfa hasanatin, 1000 kebajikan. Kan pikiran para sahabat, satu pekerjaan, satu ibadat, satu kebajikannya. Berarti harus 1000 kali ini nih. Harus 1000 macam ibadat digawi. Fasa'ala sa'ilun min julasaih, maka bertanya seseorang daripada orang yang sekedudukan lawan Nabi. Ujar si orang tadi, kaifa yaksibu alfa hasanatin, bagaimana yaksibu mendapatkan seseorang alfa hasanatin, 1000 kebajikan. Karena sekali lagi dalam pikiran para sahabat, satu gawian, satu kebajikan, satu gawian berarti 1000 macam mesti digawi. Lalu siapa yang sanggup wahai Rasulullah? Siapa yang sanggup? Lalu Nabi menjelaskan, qala Nabi, yusabbihu mi'ata tasbihatin fatuktabu lahu alfu hasanatin au tuhattu anhu alfu khati'atin. Yusabbihu, bertasbih seseorang, mi'ata tasbihatin, 100 tasbih. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Fatuktabu lahu alfu hasanatin, maka dicatat bagi dia 1000 kebajikan. Au tuhattu anhu alfu khati'atin, atau digugurkan daripadanya 1000 kesalahan. Qala al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah al-Humaidi, kadza huwa, jadi Humaidi mana Humaidinya? Qala al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah al-Humaidi, kadza huwa fi kitab Muslimin fi jami' riwayat au tuhattu. Qala al-Barqani wa rahu Syu'bah wa Abu Awanah wa Yahya al-Qattan wa Yahya al-Qattan an Musa alladzi rawahu Muslimun min jihatihi. Faqalu, berkata mereka rawi, wa tuhattu bi ghairi alifin, tanpa alif. Jadi kalau auto kan pilihan, dicatat baginya alfu hasanatin, 1000 kebajikan, atau tuhattu anhu alfu khati'atin, digugurkan baginya 1000 kejahatan, 1000 kesalahan. Bila kalimat auto atau artinya. Nah, tapi riwayat lain bukan tapi faqalu, berkata mereka, wa tuhattu, dan digugurkan 1000 kesalahan atau dosa. Bila waw itu tambahan artinya, jadi orang yang bertasbih 100 kali, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, 100 kali, itu bukan hanya dapat 1000 kebajikan, tapi juga dapat keutamaan, 1000 kesalahannya digugurkan, 1000 kesalahannya dimaafkan. Warawaina fi sahihi Muslimin an Abi Dzarr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Abi Dzarr radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah bersabda, yusbihu, berpagi-pagi, ala kulli sulama min ahadikum, atas setiap persendian dari seseorang kalian, sadaqatun, sedekah. Jadi setiap pagi itu mesti kita sedekahin. Persendian kita yang berjumlah 360 nenek, mesti kita sedekahin. Jadi kenapa? Sebagai bentuk syukur kita bahwa sendi-sendi kita bisa berfungsi lagi. Imbah kita mat guring itu kan mati, itu dicabut Tuhan.
Sendi-sendi mata sehingga mata kembali bisa melihat. Sendi-sendi nang mengarah ke telinga sehingga telinga bisa mendengar. Sendi-sendi nang mengarah ke mulut sehingga mulut kita bisa berungap, berpandir pula. Pada waktu guring dicabut Tuhan berita Anda. Setiap pagi itu mesti kita sedekahi sebagai bentuk syukur kita. Fa kullu tasbihatin sadaqatun, setiap tasbih sedekah. Wa kullu tahmidatin sadaqatun, setiap tahmid sedekah. Setiap ucapan tasbih subhanallah itu sedekah. Wa kullu tahmidatin, setiap ucapan tahmid alhamdulillah sedekah. Wa kullu tahlilatin, setiap tahlil la ilaha illallah sadaqatun sedekah. Wa kullu takbiratin sadaqatun, setiap takbir sedekah. Wa amrun bil ma'ruf sadaqatun, menyuruh kebaikan sedekah juga. Wa nahyun 'anil munkar sadaqatun, mencegah daripada kemungkaran itu pun sedekah. Nah, wa yujzi'u min dzalika, mencukupi daripada itu berataan rak'atani, 2 rakaat, tarka'u yang engkau kerjakan, huma akan 2 rakaat itu minad duha, daripada sembahyang duha. Karena itu jangan kada sembahyang duha 2 rakaat barang sehari semalam nih. Sekira kita bersyukur atas manfaat anggota nang dikembalikan Allah Subhanahu wa taala lawan kita. 2 rakaat barang bila kada kawa kayak orang 12 rakaat atau 8 rakaat atau 4 rakaat, paling tidak 2 rakaat barang. 2 rakaat barang. Mbak tutong belajaran tuh bayang duha dulu, jangan goreng. Ini goreng terus. Bawa sembahyang duha 2 rakaat aja. Apa? Ada kawa. Berat ngapa? Ada kawa lah sembahyang duha 2 rakaat ni toha. Dua rakaat aja, waktunya panjang. Mulai setengah 7 sampai jam 12. Ada kawa juga terlalu. Binian lakian membayang ya duha jo binian ya nyaman, namun seorang artinya mulai lagi bujang deh gawe duha kayaknya insyaallah dapat laki nang soleh. Nyaring aminnya jo biniannya ta, karena nyaman syukuri lawan dirinya. Mensyukuran dirinya. Bila bersyukur apa ditambahi Tuhan? Ya dapat pasangan nang saleh. Sembahyang duha rajini. Akhirnya jangan ada usaha nang menjual diri. Menjual diri di medsos. Mencari jodoh, ada perlu itu memajang diri, ada perlu. Malahan kalau kita menjaga diri akan terhormat, terjaga, bernilai, lagi larang jujuran. Tapi amun nang seorang artinya kada menjaga diri murah. Sembahyang duha jangan ditinggal sehari semalam. Nyawaran amalan sembahyang duha ini dapat rezekinya, rezeki hissi, rezeki maknawi. Rezeki hissi itu apa? Ya duit. Atau apakah? Maknawi bang, ya ilmu. Rezeki maknawi itu ilmu itu bertingkat-tingkat.
ada ilmu ma'rifat. Ya Allah. Qultu, aku berkata, as-sulama bidhammisin, sulama wa takhfifil lami, sulama wa huwa arti sulama al-udhu, anggota. Wa jam'u, jamaknya bang, jamak sulama salamiyatun, salamiyat bi fathil mim salah wa takhfifil ya salamiyat wa jam'uhu jamaknya salamiyatun. Wa rawaina fi sahihail Bukhari wa Muslimin an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah berkata bagiku, ujar Abi Musa al-Asy'ari, ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannah, apa tidakkah aku tunjuki engkau atas perbendaharaan dari perbendaharaan surga? Faqultu bala ya Rasulullah, inggih pun ya Rasulullah. Padahin apa ngerang perbendaharaan surga itu, simpanan surga, depositunya surga. Qala, berkata Nabi, qul, baca, la haula wala quwata illa billah. Nah itu tabungan surga. Itu depositu surgawi ngarannya. Itu ngarannya cakap seluruh rekening surga. Orang nang banyak buku rekening, isinya tuh banyak. Ini mulah rekening dah. Banyak orang bisa rekening, isinya banyak. Ada mau sakit. Nah, ada mau sakit. La haula wala quwata illa billah, ini amalan sugih. Malakan nikam 100 kali sehari. Itu tabungan surga. Dan datang bila kita memang perlu, kau ditarik tuh. Ngan rekening kau ditarik. Badu lon Tuhan. Ya Allah nah ulun nah ini. Kita bisa rekening nih. Datang. Ya apakah ada orang matari kena. Matari dia harus juta, padahal rekening kita juga itu. La haula wala quwata illa billah. 100 kali baca. Saben hari sugih kami. Tapi kadang mau pang suatu sini bulah banyak itu rekeningnya. Hanya sehari mamalakan ya Allah. Kalau hendak sugih nak ada sugihan juga nah. Kita nih sabila sakit hidup kita juga kadang mau parak lawan Tuhan. Kenapa hidup sakit? Kadang mau parak lawan Tuhan. Maka kita bisi Tuhan. Maha sugih. Maha penyayang, maha pemurah. Ayo. Dan jalannya ada, minta lawan Tuhan tuh jalannya ada. Kenapa mati sakit juga tetap hidup? Coba periksa ke diri ini, kenapa aku nih mati kayak ini penghidupanku? Lahan pada kayap di kulit, lahan pada sangkadi lagi. Hidup sakit. Kenapa? Periksa. Seorang juga ada mau parak lawan Tuhan. Ini rambut panjang. Nah, kenapa? Ada rapi-rapi. Seorang ada mau parak ke tukang gunting. Banyaknya yang bisa menggunting. Jadi seorang juga. Coba ikam malakan. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah 100 kali. Sugih ikam di rekening surgawi. Depositu surgawi. Tapi nangaran depositu tuh kada kawa diambil saben hari. Takut nih hajuran yang di bank tohnya bertarget kan berapa menyimpan berapa. Nita. Ini karena Allah Ta'ala matur pun ini sudah masanya nah memerlukan si ampun deposito ulur orang baik nang kaya ini nyata anu rekening surga la haula wala quwata illa billah daripada dia umpat nang apa tuh bahari-bahari itu napa orang umpat nang napa tanam saham
Pridum bahari itu napa orang menyambat tujuan macam-macam. Nah, duit sekian bertanam ke pridum. Ada nah hanyar nih Antaris ngarannya. Antaris hijau tuh. Bila menabung 1 juta dapat sebulan 100.000. Bah, berarti bila 10 juta 1 juta, bila 100 juta 10 juta. Alahan pada bank internasional lagi ini tuh. Percaya aja kita, percaya aja. Nih, la haula wala quwata illa billah nih. Nang memadahi Nabi. Ampun dipusitunya, ampun banknya Allah Ta'ala. Karena ini perbendaharaan surga. Bank surga. Bila kita baulah ini, kita baulah rekening surgawi. Ada mau sakit hidup ikam, asa ikam rutin aja. La haula wala quwata tuh. Warawaina fi sunani Abi Dawuda wa Tirmidzi an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu annahu dakhala ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala imra'atin wa baina yaday nawa aw hasa tusabbihu bihi. Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas bahwasanya beliau dakhala masuk ma'a Rasulillah beserta Nabi alam ra'atin atas seorang perempuan wa baina yadayha di hadapan bini-bini itu ada nawa biji au hasa atau batu halus betasbih. Bahari orang pakai biji atau batu halus. Nah itu orang bertasbih pakai itu. Tusabbihu yang bertasbih dia bidan itu nawa atau hasa tadi. Biji atau batu tadi. Itu orang bertasbih bahari kayak itu. Wah ini kan nyaman sudah. Wah ini orang nyaman benar tasbih. Jadi ini tasbih itu bahari batu digunakan. Waqala maka berkata Nabi, "Ala ukhbiruki bima huwa aisaru alayki min hadza aw afdalu?" Apa tidak aku habarkan engkau dengan sesuatu yang lebih mudah atas engkau daripada ini atau lebih afdal? Karena si bini-bini bertasbihnya banyak lalu perlu tasbih. Jadi ribet. Akhirnya kada tagawi urusan lain seperti melayani laki, menyiapkan makanan laki. Jadinya Nabi anak ikam kepadahi amalan ku habari dengan sesuatu yang aisaru lebih mudah. Au afdalu lebih afdal. Afdal itu lebih banyak pahala maksudnya. Faqala maka berkata Nabi, bacaan ini alahan pada ikan yang beribu-ribu kali bertasbih, alahan pada ikan yang berpuluh-puluh ribu bertasbih. Bacaan ini aja. Kawa ikan gawian lain. Ini mulai subuh sampai siang belentak. Laki kada tahurung lagi. Makan laki hendaknya ada binian nang kayak itu. Binang kayak itu nang keasikan beribadat, keasikan baru akhirnya laki kada tahurung, kada gaduh itu kada layani. Menahan hendak nang kayak itu kada sebelah laki sama sekali binian. Nyamannya ada binian nang ada hendak belaki itu. Nya keasikan lawan Tuhan. Padahal cakainya berilmu, bujur-bujur menuntut ilmu lebih afdal balaki. Masalah beribadat ada amalnya, nang kalah lagi aja nang belentak puluhan ribu kali. Ini dari Nabi ini. Itu. Jadi mun ada nah hendak aja belaki, baik belaki. Winian to baik belaki daripada aku asik beribadat saja, baik beramal saja. Nah, kada tahunya belaki itu nyaman. Beramal nyaman, beribadat nyaman. Ada tahunya. Nah bacaannya alahan pada puluhan ribu kali bertasbih. Subhanallah adada ma khalaqa fis sama. Maha suci Allah sebilangan apa yang Dia ciptakan di langit. Wa subhanallah adada ma khalaqa fil ard. Maha suci Allah sebilangan apa yang Dia ciptakan di bumi.
Wa subhanallah adada ma baina dzalik. Maha suci Allah sebilangan apa yang antara itu langit bumi. Subhanallah adada ma huwa khaliq. Maha suci Allah sebilangan apa yang dia ciptakan. Oh, bacak benar kalau itu. Wallahu akbar mithla dzalik. Allahu akbar seumpama itu. Walhamdulillah mithla dzalik. Alhamdulillah seumpama itu. Wala ilaha illallah mithla dzalik. Wala haula wala quwata illa billah mithla dzalik. Ada kalimat mithla dzalik aja, tapi ada pahamannya mithla dzalik ini tadi maksudnya subhanallah adada ma khalaqa fis sama, subhanallah adada ma khalaqa fil ard, subhanallah adada ma baina dzalik, subhanallah adada ma huwa khaliq. Itu sekali sudah. Akhirnya pulang alhamdulillah adada ma khalaqa fis sama, alhamdulillah adada ma khalaqa fil ard, alhamdulillah adada ma baina dzalik, alhamdulillah adada ma huwa khaliq. Hanya pulang la ilaha illallah adada ma khalaqa fis sama, la ilaha illallah adada ma khalaqa fil ard, la ilaha illallah adada ma baina dzalik, la ilaha illallah adada ma huwa khaliq. Hanya Allahu akbar adada ma khalaqa fis sama, Allahu akbar adada ma khalaqa fil ard, Allahu akbar adada ma baina dzalik, Allahu akbar adada ma huwa khaliq. Nah itu ada berataan di Wirdun Latif. Amal-amalan nih. Jadi kamu kadang-kadang cari buku Wirdun Latif. Wirdun Latif itu ujar guru sekumpul, siapa membaca Wirdun Latif itu seakan-akan inya mengamalkan wiritan-wiritan nang bukan seakan-akan dia mengamalkan seluruh bacaan wirid nang datang dari Nabi. Itu keberkahannya tuh. Kan bacaan dari Nabi itu banyak ini macamnya bentuknya ini bentuknya di azkar kan macam-macam sudah kita nih. Nah, ambil ringkasnya aja kita nang patinnya nang ibarat rangkumannya aja. Nah, rangkuman daripada wiritan Nabi pagi sore itu telah disusun oleh Sayyidina Imam Qutbil Irsyad wa Da'wa Ghawthil Ibad Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam wirid sidin yang dingarani Wirdun Latif. Itu ada di buku-buku. Ada di buku. Wa rawaina fihi ma bi isnadin hasanan yasirah an yusairah lah. Di sini kan warawaina fihi ma bi isnadin hasan bi isnadin an yusairah. Di sini kan pelajaran habis Isya libur suasana ulangan. Kalau belum nikah anak mutalaah. Karena santri ini rajinan beritaan mutalaah. Tadi Ipul deh menakuni belajaran kah Jafan kayak apa Ipul nya menakuni. Bagus kalau belajaran kah Ipul habis Isya. Tah malam gini bisa dilawan Ipul belajaran. Nah, gitu. Jadi bagus saja mutalahi bacai kitab itu jangan kada dibacai kitab tu dibacai di mutalahi hayatul ilmi bil muzakarah hidupnya ilmu dengan muzakarah bacai saling lawan kakawanan bila kada dapat aku nih kawan apa artinya dengan ini. Jadi maksudnya cari kawan tuh nang sekira maulah kita rajin muzakarah, rajin mutalaah. Jangan mencari kawan nang maulah kita rajin kawarnit. Jangan mencari kawan nang maulah kita wani melanggar peraturan. Itu kayak nekam di akhirat menyesal kan. Ya laitani takhadh ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Oh celakanya aku, seandainya aku kada maulah itu kawan, seandainya aku kada maulahnya kawan,
gara-gara inya aku ampih pesantren, gara-gara inya aku ampih menuntut ilmu, gara-gara inya aku ampih dalam kebaikan. Dan itu menyesal ini kamu bila salah pilih kawan, menyesal. Al-Fatihah.